moilan hike jingyangki. Oh, Israel kahtalan, numan jam peite hu. Shijim she minpu hatüo kahtok me, hatüo nyoijing me Israel lungmeilan numan jane peike hu, teman-e meeting ja yaha she Joshua hatüo ngao ja phayangki. Hatüo kih phapu hipak me, Israel lungmeilan, Israelites lan Joshua tangte meeting üyong ja yahlak jingne jimyangki. Hatüo kih jimwante Joshua hatüo kih iyangki. Israel kahtalan, numan-e shingya. Teman Kahwang, teman Jehovah Kahwange temante yashan she toilingpu Israel kahtalan numan-e shingya. Yentep kaiyange woiye peipu hatüo Kahwang. Ütu ümeng mepu yenne tamme peipu hatüo Kahwang. Teman shinyao yengli ngohwante wang mepu mana phapu Kahwang. Yengli ngohwante longsa mepu yeng ngaiyange temante yingne tampu hatüo Kahwang. Teman-e shaoshanlak hatüo Kahwang-a hatüo ngohnang. Israel kahtalan, teman-e, temante kanpu, temante shüpshepu, Egypt kahtok mepu yahyange peipu, tenyih Kanan kahtok, janpu kahtok, yonge meipu kahtok, hatüo kahtok phapu hatüo Kahwang te teman-e shaoshan oklak jiya.